Masana abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Nyumba ya Malamulo yati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe ndalama zachitukuko za CDF zithandizire kukweza madera m'dziko lino. Akuluakulu a zaumoyo ku Blantyre ati anthu pafupifupi 800 ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera. Ndipo mwambo okhazikitsa ligi yayikulu ya FDH Bank Premiership uchitika lero pamene matimu a Mighty Wanderers ndi FC Nyasa Big Bullets athandizane ku Lilongwe. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri oyamba kwa spikala wa Nyumba ya Malamulo a Victor Musowa ati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe aphungu azigwiritsira ntchito ndalama zachitukuko za CDF pansi pa ndondomeko zatsopano. Amusowa anena izi potsekera maphunziro apadera omwe aphungu 45 apeza ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito zawo ku Nyumba ya Malamulo mopindulira Amalawi. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Kwa sabata zitatu aphunguwa akhala akulandira maphunziro ndi ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito yawo m'magawo a malamulo, ulamuliro, demokrasi, kulondoloza chuma cha boma ngakhalenso kudzisamalira iwo eni mwazina. Malinga ndi akuluakulu a ku Nyumba ya Malamulo, aphunguwa amakhala achoka m'magawo osiyanasiyana, choncho kusowa kwa upangiri woyenera wa momwe ntchito za ku Nyumba ya Malamulo zimayendera kumakhudza kagwiridwe kawo ka ntchito ngati aphungu. Poyankhula mwambo otseka maphunzirowa, wachiwiri woyamba kwa spikala wa Nyumba ya Malamulo a Victor Musowa ati luso ndi ukadaulo omwe aphungu apeza maka polondoloza chuma cha boma zithandiza kuti athe kutsatira ndondomeko zatsopano za CDF ndi kugwiritsa ntchito bwino ndalamazi. Apa iwo ati maphunzirowa ndi opindulitsa poonetsetsa kuti ndalamazi zikugwira ntchito bwino ndipo zolinga zake zikukwaniritsidwa. Maphungu aonetsetse kuti kwawoko ndalamazo zikugwira ntchito yake, zisakhale ndalama zimene munthu wina aliyense aunonge. Chifukwa choopsa china ndi malamulo atsopano a CDF ndonena kuti ngati council imodzi yaunonga ndalama sizabweranso. Ndiye kuli ntchito kuma council kuti aphungu aonetsetse kuti anthu athu kumuza kumvesesa, komanso anthu athu kuno ku central government akumvesesa, komanso mabungwe onse a local government finance committee komanso kwa DC akumvesesa dongosololi kuti pasakhale council ngakhale imodzi imene ilephere kulandira CDF 5 billion ndi ndalama zambiri. Mawu ake mkulu wa Malawi School of Government Professor Louis Tsimbiri ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa Nyumba ya Malamulo komanso sukuluyi. Iwo ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma ali ndi upangiri woyenera omwe ungathandizire kuti zinthu ziziyenda bwino mdziko muno. Anthu ena samatha kugwira ntchito moyenerera chifukwa alibe maluso, sakuziwa chimene akuchita. Nthawi zambiri ngakhale munthu waphunzira ali ndi degree koma kangofika pa ntchito ayeneka amvesese kuti ntchito yake ndi yotani. Ngati Amalawi aliyense ataziwa bwino ntchito yake ndi imene inayokhalira, akagwira bwino ntchito icha ndi kuti Malawi yense collectively in total azakhala ndithu wokwera chifukwa aliyense akugwira bwino ntchito. Ndipo poyankhula m'malo mwa aphunguwa, phungu wa dera la Nkhotakota Liwaladze Thokozile Lunji Chanjo wati maphunzirowa awathandiza kudziwa momwe angachitire kuti mbali zonse zomwe akuyenera kufikirako ziyende. Achanjo apempha aphungu anzawo kuti agwiritse ntchito upangiri omwe apezawo pogwira ntchito moyenera ndi kubweretsa kusintha ku dera lawo komanso mdziko muno. Training iyi yotithandizira kwambiri aphungu kunena kuti choyambirira tithe kuimvesesa constitution yathu kapena malamulo athu akuti chani, komanso kodi mu parliament ndi anthu zimene andituma zimene ndifuna ndikayankhule ndikayankhula zotani, kodi ndi njira zotani zimene ndingatsatire. Ndi mmene atiphunzitsira kunoko ndi nzeru zimene tapanga akwaya ndiye kuti udindo umenewo sutivuta. Ili ndi gawo loyamba la aphungu omwe alandira maphunzirowa, ndipo Nyumba ya Malamulo ikuyembekezeka kupereka maphunzirowa kwa aphungu onse mdziko muno. Maphunzirowa akuchitika mogwirizana ndi Malawi School of Government ndi thandizo la ndalama
lochokera ku European Union. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati boma likugwira ntchito molimbika pofuna kupeza ndalama zakunja zomwe ndi zofunikira pogula mafuta a galimoto ndi feteleza kuchokera kunja kwa dziko mwa zina. Angwira omwenso ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku nyumba ya malamulo anena izi pa msonkhano omwe anakumana ndi akuluakulu a chipani cha DPP kwa jenda m'boma la Mzimba. Evelista Lungu ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Nkandawire. Mawu awo gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto wa Christopher Mzomera Ngwira ati anthu asataye chikhulupiriro ponena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akuchita zothekera kukonza chuma cha dziko lino. Iwo awuzanso anthuwa kuti mzaka zisanu zapitazi chuma cha dziko lino chinawonongeka ndipo mchitidwe wakatangale ndi kusakaza chuma cha boma kunachulukira. Apa Ngwira ati boma la DPP layika mtima pa ngodya zinayi zomwe ndikukhala ndi chakudya chokwanira, kupezeka kwa mafuta a galimoto, feteleza komanso ndalama zakunja, ponena kuti izi ndi zofunikira pakayendetsedwe kwa dziko komanso potukula miyoyo ya anthu. Iwowo chimene akufuna padali pano akuti akhala mu office kulimbana ndi ma F4 forex, food, fertilizer, kuti fuel, kuti aonetsetse kuti zinthu zimenezi zikupezeka chifukwa zili zofunikira kwambiri mu moyo wa Amalawi. Phungu wa nyumba ya malamulo yemwe analowima payekha ku dera la Luwerezi ya Fisher Nkhwazi wati walowa chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP ndi cholinga chothandizana ndi President Professor Arthur Peter Mutharika kukwaniritsa maloto otukula dziko lino. Chikoyamba kuti ndapezeka m'misonkhano ya DPP, ndakhala wa DPP kuyambira kalekale. Ndithu zinangochitika kuti ndinapanga kampeni ndili pa ngati phungu imapandeka, komano ndinali ndithu wa DPP. Tikatengera ndimene zinthu zilili, ineyo ngati wachinyamata ndifuna ndithandize zimene a president analonjeza kuti zachitike kumalayiko. Mukumbukira bwino lomwe kuti ngati pali munthu amene anayambisa maskulu, ma technical colleges amamizi, anali president amene alipoyo, Professor Arthur Peter Mutharika. Kuonesesa kuti achinyamata akhale ndi maluso osiyanasiyana ndi mmene ntchito zikuyendera masiku ano, kuti akhale anyamata ozidalira pawokha. So mbali imene tikankha ifeyo ngatinso nyamata nzawo kuti ambiri athandizire maluso amene akuti apite patsogolo. Pa msonkhanowu chipani cha DPP chinalandiranso anthu ena omwe achokera mu zipani zosiyanasiyana kuphatikizapo cha Freedom. Pafupifupi anthu okwana 800 ku Blantyre ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera. Izi ndi malinga ndi akuluakulu a zaumoyo m'bomali. Pali mantha oti ngati anthu m'bomali apitirize kukumana ndi mavuto amadzi, chiwerengerochi chingathe kukwera. Rashida Matandika anayendera dera la Mpingwe ku Bangwe komwe nthendayi yavuta kwambiri. Uwu ndi mtsinje wa Chisombezi omwe umagwiritsidwa ntchito ndi anthu a dera la Mpingwe ku Bangwe pomwe derali lili ndi vuto la madzi. Pali chikhulupiriro choti mtsinjewu ndi gwero la mliri wa kolera yomwe yavuta derali. Padakali pano anthu 104 ndi omwe akudziwika kuti anadwalako komanso akudwala nthendayi mdera la Mpingwe pa anthu 272 omwe chipatala cha Bangwe chathandiza. Mai Jean Malinga komanso Namiyesi Petro amagwiritsa nawo ntchito mtsinjewu. Zochitika za mtsinje ndi zambiri. Foti kunoko titha kuona madzi oti ndi oyera, koma zimene zikuchitika kuntunda kwefe sitikutani sitingaziziwe. Kunoko kumagwa nthenda ya kolera pafupifupi chakusowa kwa madzi. Ndiye kolera panopo ali kunoko. Cedric Njoka omwe ndi nduna ya mfumu Kandaya adandaula kuti anthu mderali akhala opanda madzi aukhondo kuyambira mchaka cha 2020 ngakhale kuti bungwe la Blantyre Water Board limagawa madzi m'madera ena kuchokera pa phiri la Mpingwe. Fikira 2019 mene Water Board amanena kuti akufuna kutenga madzi kuchokera ku phiri la Mulanje kuti aduse akhale othandizira dera lino.
andidera lino ngati mafumu anakhala ndi chimwemwe kuti mwina mavuto amaziwa akhala ochepa, koma zodabwisa zinachitika kuti paipi inadusadi yadusa mizi yonse mpaka ukafika ku phiri la Bangwe la Mpingwe, koma mazi kunoko ku Bangwe Mpingwe mazi a waterboard sakupezeka. Derali lili ndi malo amodzi okha omwe amagulitsa madzi, ndipo anthu pafupifupi 5,000 ndi omwe amadalira malowa. Phungu wa dera la Mpingwe Bangwe Justice Katika wavomera kuti vutoli ndi lalikuludi, ndipo anakumana kale ndi akuluakulu a bungwe la Blantyre Waterboard. Chimene chinatisangalatsa kwambiri titayisiya nkhanicha mkulu woona za madzi waterboard ameneyi anabwera ndithu ndi timu yawo kakuzadzionera makamaka tamva kuti pa chipatala cha Bangwe kolera sakutha. Tikunena pano akuti pangira njira ziwiri zitatu, pali anthu ena mamwa madzi osakhala ukhondo kuchoka mphiri. Mkulu woona zakapewedwe kamatenda mboma la Blantyre a Innocent Mvula avomerezanso kuti alephera kuthetsa mliriwu pa masiku omwe anakonza mwezi wa April chaka chino. Ngakhale izi zili chomwechi, iwo ati anakambirana kale ndi bungwe la Blantyre Waterboard za momwe angathandizirane pothana ndi vutoli. Vomereze vuto lalikulu ku Bangwe ndi la madzi. Chifukwa kuti rapid quality assessment yathu imene tinapeza kuti kupatula zina zikayandi zakhalidwe mena anthu amapangira za chalichizi koma vuto lalikulu ndi la madzi. Ndiye takhala tukambirana ndi ma stakeholders anzathu ngati Blantyre Waterboard, Blantyre City Council kuti nawonso akathe kuchita appreciate vuto limene lili ku Bangwe. Komanso kuphatikizapo mpaka nakafikako ndi akuluakulu aku Blantyre Waterboard kuti akazionere wokha, akamve wokha mavuto amene anthu ku Bangweko akukumana nawo. Ofalitsa nkhani bungwe la Blantyre Waterboard Evelyn Khonje ati malowa sanakonzedwe kuti ndi okhala anthu, komabe zokambirana zili mkati kuti athandize anthuwa ndi madzi abwino ndi aukhondo. Kupereka madzi kwa anthu monga andera la Mpingwe kungathandizire kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya a 2030 omwe imodzi mwa ngodya zake ndi kupezeka kwa madzi aukhondo ndi okwanira pakati pa anthu onse. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Matenda ankhawa kwa amayi pa uchembere akuti ndi vuto lomwe silikambidwa kwambiri kamba kuti limabisala muchimwemwe ndi kulimba mtima komwe amayi amaonetsa pa nthawiyi. Amayi ambiri amatamidwa ndi kupirira pamene mkati mwawo akuzunzika ndi kudandaula. Mulipoti lathu lapadera msabatayi olemba nkhani wathu Margaret Mapando akuunika nkhani yomwe sikambidwa kwenikweni yokhudza mavuto, matenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere mdziko muno. Uchembere ndi chinthu chopatsa chimwemwe, koma kwa amayi ena zimayamba mopatsa mantha ndi chisoni. Achipatala amati nthenda yakudandaula ndi nkhawa ndi vuto lalikulu lomwe amayi ena amakumana nalo pa uchembere. Izi akuti sizichitika kwa mayi yemwe wabereka yekha. Matendawo amakhudzanso amayi omwe apititsa padera komanso ena omwe akufunitsitsa kukhala ndi mwana koma sizikutheka. Malingana ndi akatswiri oona za umoyo, vutoli ndi lochizika amayiwa akapeza thandizo ku chipatala. Komabe iwo ati ngati salandira thandizo, izi zimayambitsa vuto la m'malingaliro chifukwa cha nkhawa. Iwo ati vutoli likapitirira amayi amatha kuchotsa moyo wa mwana aberekayo ngakhalenso wawo. Amayi ambiri pa dziko lonse kuphatikizapo mdziko muno akuti akumakumana ndi vuto lakudandaula pa uchembere. Ngakhale izili mchomwechi, amayiwa akuti sadziwa chomwe chikuwachitikira ngati vutoli lili ndi dzina, chifukwa chiyani zikutero, ngakhalenso zizindikiro zake poti ndi zomwe anthu akumakumana nazo nthawi ndi nthawi. Aline Jason ndi mmayi ochokera ku Air 23 ndipo iwo anapititsa padera ali pakati pa miyezi 3. Malinga ndi mayiyo sanalandire uphungu uliwonse pa nthawi yomwe anali ndi pakati. Iwo ati pena amadzifunsa mafunso ngati adzakhalenso ndi mwana. Nkhawa ina ndionena kuti andiuza zoti ndikakhale miyezi 6 ndisanatenge mimba. Kana kuti ndingakatenge mimba anena zoti ndikagulitse njira yolera, koma ndimamva kuti njira zina zolera zimamuumitsa munthu. Lino mtima wanga komanso chilakalaka cha banja langa kufuna kukhala ndi mwana, koma natupezeka kuti pamene tinali ndi mimba tataya mwana.
ndiyeno nkhawa yanga ndionena kuti mwina nkutheka mpata wodzaberekaso sungakhalewo. vutoli limabwera mosiyanasiyana. kwa ena kukhala ndi ana akazi okhaokha kapena amuna okhaokha ndi vutonso. Ajamia Samson abereka mwana wachitatu wamkazi ndipo ati ali ndi nkhawa ngati adzaberekeko mwana wamamuna. chifukwa choti anyamataso amatha kuadalira ku zinthu zina. Amatha kupangira lo nyumba umene olo mwina amapanga mabizinesi chanu amatha kudalira kuti ndi mwana wamamuna mwina ndikavutika zitaonderani kundithandiza. Ndengani yake nanga asikana angakula apita ubanja pakhala mulidwa ndazi bambo sunga mudalire sizingatheke. Kwa zanga zimene zonse. Kwa Eliza Joseph omwe abereka mwana wawo wachinayi ati ali ndi mantha popeza bizinesi yawo iyima pa nthawi yomwe akusamalira mwanayu. Tikabereka mavuto amene timakumana nawo mangana ndi bizinesi yomwe timagulitsa ife timagulitsa zokudya. Ndeya zokudya umadikira mwana tikhale mamezi 4 tili pakhomo. Cholinga tisamale cha mwana bwinobwino tikanyamula bizinesi ja cholinga wenese adzikatigula bwinobwino. Apa pamene tili mukuti lero tachira mati nyamule beseni palibe amene angagule malonda adzokudya. Nawo Afeva Phiri adakumana ndi vuto lodandaula pa uchembere atabereka mwana wawo wachiwiri. Iwo ati sankadziwa kuti vutoli ndi chani koma mwayi wawo poti adakalandira thandizo la chipatala atafufuza bwino. Aphiri ati nkofunika kuti abambo nawo adziyika chidwi pa akazi awo ndi kuwathandiza akazindikira vutoli. Kupatula azimayi kukhala kuti akudziwa za vutoli komanso azibambo azitengapo mbali aziphunzira azidziwa komanso azitha kuwasamala azikazi awo chifukwa nthawi imene makhala nthawi imene kufuna chikondi chambiri kwa bambo so azitengapo mbali komanso azitha kuwapanga support azikazi awo akakhala kuti ali ndi vuto ngati limene. Mmodzi mwa anamwino oona za mmalingaliro angwiro pa chipatala cha Bwaira Aneli Gogoda ati amayi ambiri sabwera poyera akakumana ndi mavuto odandaula. Iwo ati pakadali pano unduna wa zaumoyo ukulimbikitsa amayi kuti azitha kugawana nkhawa zawo ndi adindo oyenera kuti athandizike. Chifukwa chokuti panopo tanena kuti pali integration imene vuto la mmalingaliro silikusiyanitsidwa kwenikweni ndi mavuto ena onse. Ndiye kuti munthu yemwe amene akuthandiza mayi pa scale kapena pa kuchira kapena pa check up ndi munthu yemwe amene akhale ndi upangiri wa zonsezo. Ndeno zimezo zikupangisa zokuti wina aliyense wachipatala amene akumana ndi mayi akhale ndi ukaswiri omona thupi lake akhalenso ndi ukaswiri owona mmalingaliro mwake. Ndiye pamenepo sitinganene kuti tili anthu ochepa chifukwa cha program imene yolumikitsa vuto la mmalingaliro ndi vuto la kuthupi. Mkulu wa Malawi Health Equity Network a George Jobe ati dziko lino lachita bwino pa nkhani zokhudza umoyo wa amayi pa uchembere. Komabe iwo ati vuto lakudandaula kapena kuti malingaliro angwiro kwa amayi pa uchembere silikulandira chidwi chokwanira popeza achipatala kumayika chidwi kuthupi kusiyana ndi mmaganizo. Tikuyenera tilimbikitse nkhani yoona pa Chingereza amati mental health nkhani za nkhawa kuti zilimbikitsidwe kupezeka kwambiri ku skelo kumene amayi amapita kuti awendera skelo azabereke penalo oyembekezera kuzikhala anthu amene angamaone amayi aja kucheza nawo kapena kuwaona ndozindikira luyo afune wathandizidwe mwina adusa mu nkhawa ina yake malingana ndi akatswiri amene amadziwa za nkhawa. Komanso akatswiriwa ataphunzitsidwa ambiri kuti pa nthawi imene akufunika adzitha kupezeka. Ndiye akapezeka suti zingokhala pamene mwana mayi akupita ku skelo aloyembekezera ngakhala akabereka kumene mwana akuyenera kuonedwanso kuti maganizidwe ake asinthapo akudusa mu nkhawa ina yake kapena ayi. Nthenda ya nkhawa ya uchembere pakati pa amayi imabwera mosiyanasiyana. Ena amakhala ndi mafunso opanda mayankho, kwinako ena akudandaula kuti ataya mwana, komanso ena kusapeza zomwe akufuna pa uchembere wawo. Akatswiri oona za umoyo ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyike chidwi pa nkhani ya mmalingaliro angwiro a amayi pa uchembere. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentoneso mitu yake. Nyumba ya malamulo yati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe ndalama za chitukuko za CDF zithandizire kukweza madera m'dziko lino. Akuluakulu a zaumoyo ku Blantyre ati anthu pafupifupi 800 ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera. Ndipo mwambo okhazikitsa ligi yayikulu ya FDH Bank Premiership uchitika lero pamene matimu a Mighty Wanderers ndi FC Nyasa Big Bullets athanditsane ku Lilongwe.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Anthu 49 omwe anapulumuka pa ngozi ya basi yomwe inachitika lachiwiri mdziko la Zimbabwe afika mdziko muno loweruka madzulo. Anthuwa analandiridwa ndi mkulu oyang'anira nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Mollin. Zambiri mu ripoti ili la Rashida Matandika. Poyankhula ndi anthuwa adafika pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, Mollin anati apereka thandizo lonse loyenera kuti anthuwa athandizike monga la chipatala, chakudya komanso mayendedwe okafikira m'madera awo. Iwo anayamikiranso boma la Zimbabwe pothandiza anthuwa ngozi itachitika kuti alandire thandizo la mankhwala. Boma la Zimbabwe latithandiza kwambiri kuyambira siku limene ngozi inachitika pa 5 May, ndipo embassy yathu ya Malawi ku Zimbabwe yakhala ikugwira ntchito ndi boma la Zimbabwe kuthandiza anthu kuwachotsa pamalo pamene panachitika ngozi kupita mzipatala zosiyanasiyana. Komanso lero kunali mwambo umene unali osazikana makamaka dzulo, umene kunali mwambo umene boma la Zimbabwe ndi la Malawi anakhalira pamodzi wa mapemphero pamene amanyamuka, kusonyeza kuti aboma la Zimbabwe atithandiza kwambiri kuti anthu athandizidwe. Komanso tili ndi anthu amene ali mzipatala za ku Zimbabwe amene akulandirabe thandizo zipatala za ku Zimbabwe. Mawu ake m'malo mwa anthu omwe apulumuka pa ngoziyi, Enoch Sisya amboma la Nkatabe ayamikira boma powathandiza mwamsanga. Iwo ati zomwe zawachitikirazi ndi umboni komanso zosayiwalika. Dziko la Malawi lithokoza kwambiri chifukwa apanga chinthu cha mtengo wapatali ndi apanganso chinthu chija mofulumira pa nthawi yake. Tiyamike kwambiri pamenepo. Kwa ineyo ndi chinthu choti mwina sinzayiwala pa moyo wanga chifukwa inali ngozi yopsa kwambiri, inali ngozi yoti olo munthu atati akufunse zimapereka mantha kuti ufotokoze chifukwa ni chinthu choti sungayiwale. Mwa anthu 49 omwe afika mdziko muno, asanu ndi mmodzi ndi ana, amayi ndi 16 ndipo abambo ndi 27. Anthu anayi akulandira thandizo la mankhwala pa chipatala cha Queen Elizabeth, ndipo ena adakalandirabe thandizo la mankhwala mdziko la Zimbabwe. Pali chiyembekezo choti matupi a anthu omwe afa pa ngoziyi afika mdziko muno lolemba pa 11 May. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi ukadaulo watsindika kufunika kuti mabungwe komanso abwenzi osiyanasiyana athandizire kuti ntchito ya BEFIT yomwe imagwiritsa ntchito matabuleti pothandiza maphunziro ifikire sukulu zonse za primary mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu mu ndunawu, Sophie Ntiko, ati mwachitsanzo sukulu 51 zokha mwa sukulu 261 za mboma la maphunziro la Lilongwe Rural West ndi zomwe zikupindula ndi ntchitoyi. Iwo anena izi ku Lilongwe pamwambo wa BEFIT District Open Day, pomwe ophunzira amaonetsa zomwe akuphunzira kudzera mu ntchitoyi. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Malinga ndi Amthiko, njira yophunzirira kudzera ku matabuleti ndiyopambana ponena kuti imathandizira ophunzira kudziwa zinthu msanga. Iwo ati nkofunika kuti abwenzi osiyanasiyana atengepo gawo poonetsetsa kuti maphunziro a mtunduwu akufikira sukulu zonse za primary mdziko muno. Kuno ku Lilongwe District maphunziro amene akuyenda bwino. Sukulu zimene zikupindula ku Lilongwe Rural West ndi sukulu 51, mazoni 17. Pamene ku Lilongwe Rural East ndi sukulu 40, total pamodzi sukulu zonse 91. Maphunziro akuyenda bwino chifukwa aphunzitsi anaphunzitsidwa mokwanira, akuthandizira ana athu ma sessions amenewo. Poyankhulapo pa msonkhanowu wa pampando wa khonsolo ya Lilongwe, Asekirani Kansikili ati maphunziro a mtunduwu ndi ofunika maka pomwe dziko likupita chitsogolo ndi ntchito za makono za intaneti, kunena kuti maphunzirowa aliso ndi kuthekera kothandiza ophunzira kudziwa msanga momwe angagwiritsire kompyuta. Mashini aja kumafotokoza chomwe mwana uja afunika kupanga. Ndi zosavuta kuti mwana uja akhala active in class komanso kudziwa chinthu mofulumira kuti mwina chimene chikuchitika ngati mwana wa sukulu athe kupindula. Komanso kuonjezerapo ndana ang'ono
mukudziwa masiku ano ntchito mumakhala zinthu zamakono ngati makompyuta. Anaja akazola kugwira chinthu chicha chimapangisa kuti anaja kutsogolo adzakhale mwana watsogola bwino olo kuntchito asamadzavutike kuti mwina makompyuta akapezere ku college umakhala zinthu zovuta. Ndipo mmodzi mwa aphunzitsi pa sukulu ya primary ya Mpingu Achimwemwe Maleta ati kugwiritsa ntchito matabuleti pophunzitsa kwasintha miyoyo ya ophunzira ambiri pa maphunziro awo maka podzala maziko abwino pakati pa ophunzira. Ana akuphunzira maluso a kuwerenga chichewa ena kuti kwafotokozera kutsogolo nena kuti uyu ndi a ena amakhaona kuti sakuona bwinobwino koma akamamuona pafupi mu tabuleti muja akumatha kumakumbukirabe onena kuti uja ndi uyuyu. Boma la Malawi ndilo likuchilimika kupereka maphunziro a mtundu msukulu za primary mdziko muno pofuna kuti ophunzira apeze maziko olimba pa maphunziro awo. Msonkhanowu cholinga chake chinali kufuna kuonetsa momwe maphunziro ogwiritsira ntchito matabuleti pophunzira akuyendera pakati pa ophunzira a m'makalasi a standard 1 mpaka 4. Longezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Mwambo okhazikitsa ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya FDH Bank Premiership uchitika lero pamene matimu a Mighty Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets athambitsane pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Mwambowu umayenera kuchitika pa 25 April koma unalephereka kamba kuti bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre linatsekedwa kuti siloyenera kuchititsa masewero aliwonse a mpikisanowu. Masewero alero akudza pamene Wanderers yaponderera Bullets poikantha masewero anayi apitawa. MBC ikupatsirani masewerowa kuyambira nthawi ya 4:30 masanawa. Timu ya Silver Strikers ikhala ili pa bwalo la champion mboma la Dowa kumene akasewere ndi timu ya Blue Eagles. Pa mndandanda wa matimu, Civil Service United ikutsogola ndi ma point 7 itagonjetsa Ekhaya FC 1-0 loweruka. Silver Strikers ndi yachiwiri ndi ma point 6 ndipo Masters Security ndi yachitatu ndipo nayonso ili ndi ma point 6 omwewo koma ali ndi zigoli zocheperako. Ndipo timu ya osewera ya dziko lino ya asungwana osapyola zaka 20 yalephera kuzigulira malo mu mpikisano wa Under 20 World Cup itagonja 3-2 pa masewero awiri ndi Nigeria ngakhale inakwanitsa kupambana 2-1 pa bwalo la zamasewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Timu imbuyomu idagonja 2-0 mu mzinda wa Lagos. Faith Chinzimu ndi amene anamwetsa zigoli zonse za Malawi pamene Oscar Precious ndi amene adagoletsa cha Nigeria. Mphunzitsi wa Malawi Amagi Chombo anati timuyi yaphunzira zambiri mu masewero odzigulira malo ku World Cup komanso atsikana ake amadzipereka. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Nyumba ya malamulo yati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe ndalama za chitukuko za CDF zithandizire kupeza madera m'dziko lino. Akuluakulu a zaumoyo ku Blantyre ati anthu pafupifupi 800 ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera. Ndipo mwambo okhazikitsa ligi yaikulu ya FDH Bank Premiership uchitika lero pamene matimu a Mighty Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets athambitsane ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.